UNFPA Timor-Leste hamutuk ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun sei halo konsultasaun nasionál ho governu, sosiedade sivíl, parseiru dezenvolvimentu, akademia no sistema Nasoins Unidas, liga ho UNFPA nia programa no prioridade ba Timor-Leste ba tinan lima mai. Segunda-feira, iha loron 17 fulan Fevereiru tinan 2025, iha salaun nobre Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, MNEK, iha Praia dos Coqueiros, Dili. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito Freitas hateten, programa konsulta nasionál ne'e organiza husi UNFPA, parseiru ho Nasoins Unidas, liuliu haree ba programa sira iha tinan lima oin mai, ne'ebé sei halo parseria metin liután ho governu Timor-Leste. Governante ne'e konsidera enkontru ida-ne'e importante tebes, tanba hanesan elementu fundamentál di'ak ida ba Timor, liuliu kona-ba saúde nian. Ohin iha salaun nobre Ministériu dos Negósius Estranjeirus e Kooperasaun, ita iha programa ida konsulta nasionál ne'ebé realiza husi UNFPA, hanesan parseiru Nasoins Unidas nian, no ita-nia governu Timor-Leste, ne'ebé ke la'o kleur ona, prinsipalmente haree ba programas estratéjikus ba tinan lima mai ne'e, 2026 a 2030. Hanesan mós fulan hirak liubá, loron hirak liubá, ita mós halo iha fatin ida-ne'e konsulta nasionál ho Ajénsia Nasoins Unidas sira seluk, hanesan UNICEF, WFP, no mós ho UNDP. I ohin ita ho UNFPA, importante tebes tanba elementu ida ne'ebé ke fundamentál ba ita sosiedade maka saúde, ba ita-nia feton sira, ita-nia oan sira, inan isin-rua sira, ne'ebé ke programa importante tebes Nasoins Unidas koopera ho ita, i hetan mós apoiu husi doadores sira, husi ita-nia finansiadores sira, por ezemplu, hanesan governu Japaun, ne'ebé ke dezenvolve klínika, atu mós tau matan ba iha ita-nia postus, iha sede saúde komunitária, atu bele tau matan ba feto sira, liuliu ba saúde maternál, edukasaun kona-ba moris ida ne'ebé ke hatene prinsípiu ba seksualidade, ba ijiene, protesaun, i ao mesmo tempo redusaun ba mortalidade. Ha'u hanoin katak elementu ne'ebé ke importante atu konstitui ita sosiedade ida saudavel, sosiedade ida ne'ebé ke ho armonia no pás, maka presizamente ligadu mós ba orientasaun, kapasitasaun no asisténsia adekuada, sistemátika no apropriada, liuliu apoiu ba ita-nia alin feto sira, inan isin-rua sira no mós joven sira. Obrigadu barak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.